Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ Олимп резервӗсен виҫҫӗмӗш спорт шкулӗ юсав хыҫҫӑн хута каясса спортсменсемпе тренерсем те, спортпа туслӑ ытти ҫынсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. 40 ҫул каялла Мускавра Олимпиада иртнӗ ҫул хута янӑ ӑна. Ҫавна май вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Пӗр вырӑнтах 35 спорт тӗсӗпе ӑмӑртусемпе тренировкӑсем ирттерме май паракан спорт комплексӗнче реконструкци 2006-мӗш ҫултах пуҫланнӑ. Малтанах 50 метрлӑ бассейна ҫӗнетнӗ кунта, анчах та паян реконструкци малалла пынӑ май спортсменсем тренировкӑсене ирттереймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑлсӑр. Пысӑк ӑмӑртусене хутшӑнса ҫитӗнӳ тӑвас тесен тренировкӑсене сиктерме юрамасть. Халӗ ку енӗпе йывӑрлӑхсем пур теҫҫӗ вӗсем. Юсав вӑхӑтӗнче тренировкӑсем ирттерни кунта ҫӳрекенсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарнине ӑнлантараҫҫӗ спорт министерствинчен. Ытти тренировкӑсем пирки калас пулсан, ҫӑмӑл атлетсемпе велочупуҫӑсем урамра ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Йывӑр атлетсем, кӗрешӳҫӗсем вӑхӑтлӑх манежа ҫӳреҫҫӗ. Юсав иртекен 12 хутлӑ корпусра тӑватӑ спорт залӗ тата хӑна пӳлӗмӗсем вырнаҫнӑ. Ӑна хута ярсан сусӑрсем валли те мӗнпур условисем пулӗҫ. Пӗтӗмпе реконструкци валли 271 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен тултан та, шалтан та улшӑнса ҫӗнелӗ вӑл. Тренировкӑсем ирттерме ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене йӗркелеме те меллӗ те хӑтлӑ пулӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулталӑк вӗҫӗччен ӗҫсене вӗҫлемелле. Анчах та спорт комплексӗ хӑҫан спортсменсене йышӑнма пуҫлассине экспертиза ирттернӗ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫирӗппӗн татса пама май килӗ.